Oke, okay, ready. Pak Demi udah siap? Siap. Biasa. Aduh, masuk dia ya. Sah. Oh, bahaya. Bahaya nih. Yang jauh-jauh, jauh-jauh dari cakram Jermannya. Ah, sah. Banyak kan? 2-1, 1-2. Wah, gak apa-apa ditembak kan.
untuk gerinda juga dia. 28. Ini jangan lama. Yang merah sama kayak gue. Ya. 29 Pak Mimin. Yang dalam itu produksi Arab. Aduh. Produksi Arab jangan. Jangan produksi Indonesia bagus. Ya, 23. kurangkan. Ini coba sudah ngomong bicara.
Luar biasa. Dok, kira gue diisep dong. Dok, gue disaksin dong. Gue udah mati-matian. Aduh. Abis gue diisep dong. Aduh. Berapa? 1. 3-1. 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